Bismillahir Rohmanir Rohim. Toi alhamdulillah, yar age ziín añára fori felaiyí, híin óilde mufrod ókkol foijjí duwa. Wahed, tosniya, joma, sinno goijjí, muzakkar, muannas, maarifa, nokira, mu'rob, mobni, íinore añára ki goillám, ót goillám duwa, zani faillám de. Tere asmaul ishara asé, asmae mousula asé, eilla zomair asé, íin ziín foijjí, añára híin beggún ki foillám de, mufrod, ekela ekela lofz ókkol cíkilam duwa. Te ehón aiyóre murakkab. Tóile añára zidún niki Kuran hádis foriyum, híin beggún murakkab óibo duwa. Duwa lofzó dola óile tóile na añára maanare buzí faijjum de. Noóile ki buzí faijjum niya? Ya bohóse murakkab, murakkabor bohós goríbo duwa. Te añárattú ibá daros muhím, beci kéyal gora foribó. Torkibor mazé iín sára ham nosolibó. Tóile murakkab, ibá rakkaba yurakkibu tarkib, yáni milai doonir ya. Diyán gasór zodi zole mari añára milai didde óile ibá murakkab. Héilla ze honó homse hom diyán cizore añára milai di, bazai di, tak gorí di, yían óilde murakkab. Duwá ók, homse hom duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, becor honó címa nái, hód nái. Añára zodi dola mani milai di dóile rosílo bani ya zoli mari, híinore murakkab hoó diri. Tóile ze honó giyé mobail uggúa banar, mobail uggúa hóngorer, ya mobail hóngor doktor mare, mani ciz ókkol niyolai niyolai alok alok gorí ijjuwa. Amat inore zurai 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 diya no fon, híbar ki hoó? Rakkib héng hoó. Ar imar ki rakkib, rakkib. Inore ki gorí de? Ziyát asé híyát milai milai de. Rakkib. Ze honó ciz banor, tui alok alok part ókkol ijjo, híinore amatta part híinore zurai dor, íbar ki óibo? Tarkib héng óibo, rakkib óibo. Iyá hotábattára mare duwá lofzore zodi milai diyo dóile, íba rakkib no óibo né? Ar milai diya ki bana no foribó né? Bana foribó. Murakkab. Tóile iyá tarif goródde, murakkab uwá hé, murakkab hoóde uwáre, ju, zibá, ze hotágan, ze lofzógan, ze kalammán, du, duwá loi, ya usse zaed, ya duwáttoró bec, kolimó ke, kolima, milane se, milonor zoriya, hasel howe, hasel óibo. Tóile murakkabun ism mafulor siga, ziínore mila giyé, dola gora giyé, tak gora giyé, ekkán gora giyé, hotá inore. Toi estelahi tarif óilde murakkab hoóde uwáre, zibá, duwá kolima, kolima mani mufrod uwá, ekla ekla lofz uwá, duwá kolima, yáto duwáttoró bec kolima loiyóre miliyóre hasel ó, íbare hoóde murakkab. Tóile mille de, mila loiyóre bout surot asé uwá. Amata murakkabore hoóde dui kisim, mufid, gair mufid. Murakkab ki dui kismi hé. Murakkabore ar motto ho borat goijjé? Dui borat. Uggúar nam óilde mufid, ar uggúar nam óilde gair mufid. Afada yufidu ifadatun masdar, babe if'alottun. Tóile mufidun ism fa'ilor siga, mufidun accíl de eriwa. Tóile faida doinna. Tóile tui murakkab mani duwá tinnó lofzó milaiyóre hotá ekkán hoiyó, hotá yíane faida der. Zare hoiyó tiyé buzí faijjé, ze hotá yían fúinne tiyé buzí faijjé. Faida faiyé, sual gorá no foré, íba óilde mufid. Gair mufid mani tui muúntu zare mukhatabore hoiyó, tiyé hotá adura mikká, adinna mikká hotá buzí no fare. Ar ze fúinne, íte buzí no fare, faida no de. Étolla ki óiye de? Gair mufid, faida no doiyari. Tóile murakkab, ze honó murakkabor dui kisim tóile. Añára tin kisim hoi no faijjum, ek kisim hoi no faijjum. Cúdu ho kisim hoi de? Dui kisim. Lofzó duwá zodi mille, ya tinnó mille, dol óiye de óile, ebarot híanottún, híanoré dhurilla. Murakkab mufid hoiyum, ya murakkab gair mufid héen hoiyum. Tóile ya murakkab mufidor taarif zana forer, murakkab mufid kaáre hoó? Tóile uggúa asé mutakallim. Mutakallim mani hotá hoóinna. Hotáre hoibó de manúic uggúa táa foribó toó. E hotá hoódde hítare añára ki hoiyum? Mutakallimun. Isme failor siga. Hotá hoóinna. Kalam hoóinna eriya. Ar hodún ki asé? Same asé. Samiun. Isme failor siga fúnoinna. Íte hotá hoódde hotá honikkan nofúnile íte hotá hoónniya. Hotá hoóinnare mutakallim, hotá fúnoinnare ki hoiyum? Samiun, fúnoinna. Toó muúntu hodún manúic loiyódduwa, ítara hoóinde mukhatab, mukhatabun, muqatalun, isme mafulor siga. Zitaráre hétab gara zar, zitaráre muúntu aníyore hotá tará hoó zar. Kiyólla ba mufala makkán ki asé de, mucarakot asé duwa, íte hoór, ítara fúner, í mukhatab. Tóile ezzone hotá ekkán hoiyé. Hotá hoiyé de híyan ze fúinne tiyó buzí faijjé, ar ze taráre muúntu loiyóre hoór uwá, hítara buzí faijjé. Te buzí faille híyanot faida no né? Faida óiye. Tóile murakkab mufid. Zodi hoóinna walaye hoór, zetará fúner ar zetará muúntu asé, hítara buzí no farer, faida no far. Íte hotá adinna mikká hoilé buzí no faillám. Tóile murakkab gair mufid. Hotá ki no de? Murakkab fán duwá lofzor milai de hoi homse hom, hotágan buzí no faillám. E murakkab gair mufid. Faida no duwá. Tíyare sai. Murakkab mufid uwá hé, murakkab mufid hoóde ubáre ke, kafe boyan goródde. Agor zodi mutakallim, mutakallime hotá hoóinnaye, us kalam por khamush ho jawe, hotá híyanor uore nizam ói zagói. Yáni mutakallime hoóiyoré nizam mai táikke. Zeddúr hoówa fore heddúr hoiyé dé, dui lofzó hoiyé, yá tin lofzó hoiyé. Honó waz hoówa fore waz hoiyé dé noó yá. Ek lofzó, ek lofzó hoók, ek lofzó tó murakkab asé tó, uggúa mustatir dé. Duwá lofzó hoiyé, yá tinná lofzó hoiyé. Hoóiyoré nizam mai táikke. Nizam mai táikke dé fúnoinna hoódun nái yá, same fúnoiya. Yá mukhatab ku fúnoinnattún. Yá mukhatab muúntu asé dé házer hítarattún, ku mani túna. Tó same yá mukhatab ku fúnoiyattún, e mukhatabottún. Koyi hóbor, honókkan hóbor. Koyi tolob, honókkan tolob, maiggé dé honókkan talac. Malum howe, zana ó. Tóile buzí faillám dé, murakkab mufid óde ubáre, mane, zodi mutakallime hotágan hoóiyoré nizam mari tákile, mukhatabottún yá samettún honókkan hóbor, honókkan tolob zana ó. Zendilla misal, jaise, Zaidun qaimun, Zaid khara hone wala hai, Zaid tíyoinna. Te Zaidun qaimun. Hotá yiánoré mutakallime hoiyé, Zaid tíyoinna. Tóile ze muúntu asé uwá, híte buzí faijjé, ó, Zaid tóile tíyoinna ri, faida faiyé. Ar hodúne mobáilottú fúinne, yá honókkanottu fúinne, duri mikká accíl, gaib accíl, házir no accíl, hóbor tar héçe foóñiccé goi, híte hoódde, ó, Zaid tíyoinna niki? Ó, tóile faidde matá laijjé. Buzí faijjé dé. E hílla matá laijjé dé óile, same ar de mukhatabe, yián tóile murakkabe mufid. Tóile Zaid tíyaiyé héen hoiyóre hóbor malum óiye dé. Mane, honikka Zaid keén goijjé, keén goijjé, héen goijjé hóbor sar, ó Zaid tíyaiyé. Tóile hóbor malum óiye tó, malum óiye. Tóile ere keén dé hádir. Usme qiyame Zaid ki khobor. Zaid tíyaiyé dé yiánor hóbor. Same ku malum hoiyé, ze fúinne tattú ki zana óiye. Ó, Zaid tíyaiyé. Matá laijjé dé. Hóbor malum óiye tó. Idrib Zaidan. Mar tui Zaidore. Zaid ko mar, héen hoiyé. Te ite boi, mukhatab yián boi táikke, ei to hoódde Zaid tuáñra asó, e Zaidore mar. Héen hoiyé mottor te fúinne tó, te buzí faijjé matá laijjé, lari baze hár mari de bóle, Zaidore mari de bóle. Ki buzí faijjé tó? Usme سامع کو مخاطب سے ظرف زائد کی طلب معلوم ہوئی۔ Ére same asé dua, same uggwá nái né, fúnoinna, ar mukhátob uggwá nái né, mukhátob uggwá asé to, ze fúner te mukhátob óri, tattú hotágan zana óiye de, hóde Zaidor mara gán ite tolob gorédde, ite mari no farér niya, tattú bol tol nái né, more maitto hoódde ya. Ki musaada saádde, modot saádde, ki talac gorédde ite, mara gán talac gorédde. Mui mari no farór, tui óile maréng hoódde. Tóile ze fúner, ze mukhátob asé, hítattú hotán zana óiye de, hóde mutakallime muttún ki magedde, mara gán magedde. E mara hóde muttún mager né, tóile mari do, mane mari di félaiye. Buzí faijjó to? Ya buzí faijjó to? Te kúlasa, mutakallime zodi hotá gán hoóiyor nizam mai tákile, fúniyattún, mukhátobottún, honókkan hóbor zana óibo, ya honókkan tolob zana óibo. Zodi hóbor zana ó, hóbor ya, zodi tolob zana ó, talac goródde yián, magedde yián zana ó, tolob mane magon, talac gorón, sual gorón, híyan zodi zana ó dóile tolobiyari. Hóboriya, tolobiya. Tolobiyare ki hoóde? Inshaiya. Inshaiya hoóde. Tóile buzí faillám, macállah, yián. Tói ya sai. اور مرکب مفید کو مرکب اسنادی، مرکب تام اور کلام اور جملہ بھی کہتے ہیں۔ E murkab mufidore hoban hoiyum? Murkab esnadi, yakka hoiyum. Tam, tam hoiyum. Kalam, kalam hoiyum. Jumla, jumla hoiyum. Hoban nam? Murkab mufid ekkán, murkab esnadi diyan, murkab tam tinnan, kalam sairgán, jumla fañssán. Mar beci nam asé. Tóile fañssán hoi aijjum añára. Añáttu er bútore ziyán mone hoó, híyan hoiyum. Honikka mana gorí no faribó. Te failam. پھر جملہ کی دو قسمیں ہیں۔ Amatta jumlar bóle dui kisim. Hóboriya, inshaiya. Ór hoil dua, mutakallime hotágan hoó nizam mai tákile, fúniyattu honó hóbor malum óibo, ya honó tolob malum óibo. Hóbor malum ódde óile hóboriya, tolob malum ódde óile inshaiya. Hé tuáñra hó kisim óiye la? Dui kisim. E hotágan yad raikkum de kúlasa, murakkabor hó kisim bóle, murakkab haré hoó, ubar hoiyum, ziba duwa lofzo, ya duwa lofzottú bec loi mili hásil óibo, hé murakkabor dui kisim, uggwá mufid, uggwá gair mufid. E murakkab mufid hoónde, zodi hoóinna wala hoó nizam mai tákile, fúniyattún zodi, ya fúniyattún, ya mukhátabottún, honókkan hóbor, honókkan tolob zana ódde óile, ibáre murakkab mufid. Amatta hóbor zana ódde óile hóboriya, tolob zana ódde óile inshaiya. Tóile murakkab mufidor dui kisim. E murakkab mufidore ki hoiyum? Murakkab esnadi, tam, kalam, jumla, ín beggún hoiyum, inshallah.